Penari latar nggih. Anak kerauhan, kerauhan, kerauhan. Ayo, ayo, empat, bangun, empat. Buat, buat. Lo inget lo dugasé langsing. Balik bulan. Ngajak beli di pempatan kapal. Sira madué niki. Larang lagu. Iraga padaduan. Adi cara selender, adi. Lo inget lo di pokok. Lo dadi janger. Beli di tuas. Nggih, nggih, masolah, masolah, permasida masolah. Nggih, nggih, matangi, matangi, Ratu Gedé, matangi. Anak. Ngapung beli nekeng iluh uli pidan. Tatat, tatat. Di suba maakah. Lolas carya ngalahin beli. Ipidan lo masang. Nanging ngisengin. Né jani lo manis. Walang memanasin. Iya. Hadiah selanjutnya adalah sebuah magic jar. Malu, ngoyong malu. Nyén penabuh busanané pegat. Ibu kang ngédéngang molah kan meduur né. Né madan PKK keluarga besar. Ajak liu. Sing, sing berat, makanya muka-muka ki. Aduh. Sing, ngoyong malu cang berpikir, Kir. Cang berpikir, yo ngujang meduur né. Empat panggungin, Bu. Kal tedun mangkin apa pertiwi? Nggih, medal, medal, medal. Nggih, terus, terus, terus. Awas. Ya, sombong nih. Wah, ini paling gedé, Ci, sendiri, Ci. Wah. Wah. Duun sing idang, Ci, duun sing idang. Wah. Wah. Ngoyong malu cang berpikir nih. Engkén. Yén dong ngigel apa mara? Sekar jagat. Sekar jagat. Oh, bener. Bukan ganti jang busan. Engkén. Sekar genotan, Bang. Jumah cang ada PKK monto-monto gedéné. Ajan. Oh, gane pas ulang tahun pemuda masih. Benar, benar. Ngigel apa adané, ngigel apa adané manuk rawa. Manuk rawa apa? Manuk rawa jak cendrawasih. Oh. Mau manuk rawa tuh pesu bukan kok, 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 gede-gede saja, gede cendrawasih pesu. Oh. Sing cendrawasih tadi. Apa tadi? Kalkun wasih. Tapi nak banamusan nak ngigel. Coba lantas kita pegat kasété. Jadi ngeng, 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 kablek. Masalahnya penabuh ané di sidi itu mengkesiap. Sing kéto, sing sebenarnya. Nggih, nggih. Nak mula, mara apal pepeson nggih sebenarnya. Oh, gitu. Oh, pang sing ngigel biyen pegaté kasété tasik. Tapi hebat, semua Bapak Wakil Bupati. Nggih. Niki Wakil Bupati Muda Jagat Badung, Bapak Camat titiang, sané sampun presida nyarengin. Niki para panglingsir titiang sareng sami. Sampun sami roh ulun mandu ini. Pun. Kita nanti tahu, tiang mewakili nggih. Nggih. Wah, di belakang kosong itu. Kosong, oh, khusus ada putih-putih, kursi ini khusus jero mangku kan. Jero mangku. Oh, luar biasa. Wih, jero nak demonstrasi ya sana. Menunggu keputusan KPU. Tapi luar biasa. Luar biasa. Ulang tahun Sekaa Truna Bakti Pertiwi. Nah. Anniversary yang ke-41. Wih, ternyata kelih lah suba. Apa? Anu, Sekaa Truna, weh. Kelih, nggih. Nih, dong, nih. Maksudnya? Di Wayan Ani ajak Persari ke ulang tahun jadi. Adi Wayan Ani Persari. Nih. Anniversary. Oh, anniversary dapat ini. Ulang tahun. Ulang tahun nih. Dirgahayu. Dirgahayu. Oh, I Wayan Ani jak ikut Persari gitu. Ini ulang tahun Sekaa Truna. Nih, nih, penéang bedik, penéang. Penéang bedik, beli. Sakit kolongnya, Bu. Oh, angkat di suara sopir. Oh, ada, ada, ada. Terus, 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 terus. Cek, cek. Boh. Boh, ya, pasekan undang-undang nang pakat di kapal, mah penuh saja. Nah. Wah, kéto. Ada cangé makesiab. Engkén? Saja kita tampilkan karena bakal pesu bén sekar jagat. Engkén? Ada kontong, Mas. Dengan PD-nya ngor. Ini lagaé cang lagaé. Tapi seken, seken ulang tahun. Ulang tahun iraga dini, iki sing nawang. Oh, sekaa trunané banyak melakukan kegiatan. Masa? Lomba layang-layang. Oh, lomba layang-layang. Lomba layang plastik. Lomba layangan bébéan. Lomba layangan makeber. Oh. Lomba layangan tuh mula harus makeber, lemah lengah. Aduh, layang matempel kan iki. Aduh. Ini, oh, gitu, lomba layangan plastik. Lomba layangan plastik. Melantas kéto. Lomba layangan plastik, tapi lomba layang bébéan. Melantas kéto, lomba layangan apa gitu? Oh, lomba layangan jukut. Layang jukut jangan. Lantang, apa adané layang tuh? Jangan. Jangan. Cika dia, cika dia, cika. Awak-awak kan tuh. Oh, sekaa truna ini. Iya, sekaa truna saja sudah melestarikan. Adi bisa nggak melayangan tuh misi mesuil biasanya? Ngundang angin, ngundang angin. Oh, berarti mesuil. Mesuil satuané dari angon kadang gitu. Engkén? Ngalih lubang guri kutus tekén Sang Prabu. Kéngkén dong bakat di lubang guri gitu. Oh, gitu? Mesuil ya, i dari angon. Ada lantas angin, angin kan ngampoh kan, numang apa petunjuk jalan, Pejalan. Lubang guri bakat. Makanya ditu simbol nak mayadnya. Mayadnya. Kalau dini banjar apa adané? Banjar apa adané? Dangin yéh. Dangin, ci daun yéh, orang cicak beli, cakap. Di banjar daun yéh. Ale panitia ngomong nak singkat. Engkén? Élingan acara ring Banjar Dé Yéh, dekadén cang dauh yéh. Yén kan dauh. Dauh né, Banjar Kedis. Apa tuh? Banjar Cicau adané tuh. Oh, gitu. Banjar Cicau. Ah, kicau kita malah kedis kicau, cicau. Banjar Cicau adané tuh. Kéngkén sih nih. Ini cang kéngkén sih, cang. Bener, cicau. Ngajahan tuh Banjar Kulit tuh. Apa? Banjar Belulang. Oh, ngajahannya Belulang. Oh. Ngajahan makeber. Apa tuh? Kapal. Hebat, hebat dan guyu. Hebat ini. Iya, iya, ngelo dah. Ngelo, ngelo dah lagi ya. Iya, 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 daun ada banjar. Apa? Ada nanti paling antik ada banjar ini. Banjar apa? Banjar Tuka. Hah? Tuka. Banjar apa? Dari itu di daerah Bulu dari Tuka. Tuka ada nih. Oh, makanya jumah cara ada gitu. Nyén? I Gedé Tuka Adrianto. Oh. Di Tuka lekat. Oh, di Tuka lekat. Begitu bapaknya madan Pan Tuka. Méméné? Mén Tuka. Anu dadong nih. Dong Tuka. Kak nih. Kak Tuka. Ada dong. Oh, itu. Orang gitu, ci orang gitu. Lah, ati itu baca orang Kak Tuka orang jatuh. Besi milu orang. Jauh, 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 jauh. Yé, nak pidan-pidan nak gitu. Itu singkat-singkat ada di ngerti. Pidan-pidan singkat-singkat. Jauh. Cero dan banjar, banjar apa lalu? Apa lalu? Pidan ngaé banjar yén dangin yéh ngoyong, adané banjar dangin yéh. Dangin yéh. Yén dangin umum ngoyong, adané banjar dangin carik. Kuwi bapak anu désa sing den kaya. Apa? Ah, tanggap adané. Melingap. Oh, melingap. Oh, tanggap adané. Oh, tanggap. Tanggap. Oh, ada dan gumi. Ada dan gumi. Hebat, hebat, hebat. Gumi ada yang ngono segak. Apa? Buduk. Duduk. Oh, buduk. Oh, gumi, gumi suara dari Sabtu. Apa? Minggu. Mungu. Oh, mungu. Bedik, bedik, bedik. Oh, gumi ada yang ngon kuah, Ben. Apa dong? Nalung. Wah, balung. Gue cici nawang beli. Gumi perusahaan sebentar, benar-benar. Apa? Pererenan. Oh. Gitu. Oh, tumbak sing daging. Apa? Tumbak bayuh. Oh, gitu. Lagi. Apa? Oh, tumbak bayuh ada lagi. Apa? Cepako. Dah, cepako ada lagi. Apa? Kapo-kapo. Kumincang itu. Nah, jangan usah kunci benglah tu. Nah, gumincangé nak kawang-kawang cang, gumincangé, gumi adan jukut. Modél apa? Itu dauh ni, dauh mengui adan jukut. Apa dah? Abian tuung. Abian tuung. Oh. Dini masih. Dini ngajanan dini bedik seret. Seret. Dia bedik gumi ni, gumi apa? Jakarta ni. Apa dah? Kebon Sirih. Maksud cincin? Abian Basé. Jakarta ni. Tahu aja nih. Daerah Kebon Sirih setelah kapal. Setelah kapal. Belok, bocah yang kita jadi. Jelakon paling pangka kiri mincang Google Map. Oh. Belok kanan, belok kanan. Kita ke kiri lah koncang. Anda pelih, anda pelih. Ke kanan, ke kanan. Begitu, putar balik, putar balik. Yang muter motor, putar balik, putar balik. Deh Google Map. Ada kena? Bengkung ibu, bengkung. Cil, wong busana. Iya. 50 meter aku belok kiri. Kita akan setiba di Banjar Abian. Apa setiba? Kita akan tiba di Banjar Abian Baso, katanya. Abian Baso? Abian Baso lagi. Ini ada nak lawar ini, gitu. Nak Google Map kan biasa gitu. Gitu, Bu. Anda ke rumah janda, Anda ke rumah janda. Apa yang Anda ke sana? Cang mau masaut, mitra cang ini tuh. Tapi yang beda-beda sekeluno hebat. Ada orang satu orang. Sang Pak Wakil magending. Magending, mau orang magending. Pak Wakil mau nyanyi usan. Kakak sampai jam 4 semangat magending. Cuma kodong mas panggung ngigel gitu. Masa setuju cang dong. Oh gitu. Yang penting mah nonor. Pak Wakil. Awang aja gini Pak Wakil pasti gini dong. Suksma adi pasti tuh. Tuh, paling selalu. Tahu ke pertama. Ini penyanyi ini kan kau jadi dong. Apa? Tahu aja dan grup itu. Nyén. Tahu madan grup Karnivora. Apa Karnivora? Hernia ada. Oh, ini hernia. Apa? Arororia. Tuh, lagu andalan Bapak Wakil Bupati. Bapak Ketut Suyasa. Suksma adi sampun nerima beli. Ya, Pak Wakil dong. Oh, Wakil. Oleh ada yang kena ragane. Apa? Kira misalnya. Kira, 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 kira. Loh, atin beli misi lawa-lawa. Sik, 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 sik. Aduh, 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 aduh. Gini, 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 gini. Gini, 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 gini. Dirami, gini, bisa. Gini, gini, gini. Gini, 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 gini. Kena ci, ada cen. Ini ada penyanyi, penyanyi bonus susut tuh. Iya. Nih. Anu berung. Sik, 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 sik. Ngalil, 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 ya. Ngalil, ngalil, ya. Ngalih, ngalih liang, ngalih liang di wagene. Nih, bikin dia sing cocok kan, eh? Apa? Celepang, celepang. Yen, yen, yen orang dah. Sing cocok jangan enak. Celepang, celepang, yen makita. Pesuang, pesuang, abang jan. Sing, sing cocok jangan. Ada gitu? Celepang, celepang, yen ke tengah. Pesuang, pesuang, yen ke sisi. Boleh tuh. Minyak ben lolot ben, ben mengenai jorok. Iya, iya, iya. Ada ben, Losari dong gagas. Ben jorokan tuh. Ini minyak kau kalau ini. Losari dong gagas, Bali, penyakit karek Bali. Grup band di, grup musik di Bali itu nak mengenal. Apa itu? Iya, ada Bayu KW. Bayu KW kan? Bayu KW kita kayaknya. Astaga. Terus gini-gini, cangane nang ujang. Kan? Coba paku payung deh, coba. Terus gini-gini. Terus yang pegang bok. Oh, yang bok. Yang membayangkan yen Bayu KW itu kanti menggundul, kengken nih gayanya. Semengan ngedas lemah. Yang cekok spaghetti. Beli lain. Terus ini kan. Kamu berpikir, terus kene-kene yang boknya ke kene yang. Gini nih, depan jang dah. Beralih ke Jawa, depan jang. Aneh, aneh, aneh. Sing mana wae ya? Aneh, kan? Semengan malali ka Jawa. Aduh, sing kene gitu. Nying lah kene nih. Bayu KW apa? Sing gitu. Dimulene babakan kain sampi itu. Sing to. Semengan ngedas lemahe. Sing, itu kebo. Semangat ngomongan ngedas lemahe. Mara bangun, encolan masuki. Aduh, sing misi kedo. Sing misi kedo. Nyingken. Ke Banyuwangi, nganggurin adi, dimulene mabekel. Sakit hati. Cing, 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 sing. Semangat mara. Ben, semangat mara bangun. Iya lah gending tuh. Cang lah gending tuh. Isi nawang tuh. Aduh, gending. Oh iya, penyanyi, penyanyi favorit cang liu. Ini penyanyi favorit, cie. Ada minjok ada grup band, he. Sing, Harmonia. Harmonia. Oh, surat bedas itu ada Lolot. Lolot. Lolot tuh, Lolot tuh, lu seri dong, gak, gak. Gasen di. Ini paling demen cang lagu Lolot di. Cak, cak. Cak, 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 cak. Nakadi berdua. Yening cecek masuara, punika cecek ido. Yening tan masuara, punika cecek bangku. Lolot lah dong. Yang ada gas bobok, ceceknya pasti sing memunyi. Ya, di kemana dah? Sinawang ada cecek dah. Cengken. Tuh isyarat alam. Ada kita orang Iya, iya, di Bali tuh ada cing anggon apa isyaratnya? Isyarat apa? Alam. Alam ada. Aduh, buron. Ada buron apa? Munyin celepuk, simbol nak beling. Nak beling, coba deh. Ini bilang tuh. Ini ya beling nih. Munyin jangkrik, berarti sing ada kehidupan. Oh, gitu. Kalau orang cerita jangkrik, krik, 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 berarti aman. Aman. Asal bon liwat, krik, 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 nengil jangkrik. Makanya ada satu di Bali, cerita jangkrik ketebit. Jangkrik ketebit. Patuh cara cecek. Cecek, kan? Cecek tuh kadang ci hanya raos patut. Meningkat. Tergantung tongos cecek. Maksud cincin? Yen kaja kangin cecek memunyi, raos patut. Raos patut. Yen kelod kauh, raos bobok. Bobok. Banyak patut raosé kisidang cecek kelod kauh, aduh, kaja kangin wadin kresek. Sing memunyi lantas, eh? Bangko. Wadah. Cecek. Tong ora cecek. Cicing lah. Cicing lah, cicing. Iya, cicing ada artiné. Engkén? Makanya jelas sasih to ngadanin cicing. Engkén modelé? Sasih, sasih kesanga cicing kan. Engkén begini? Ada bener cicing ané bin sisané ngapa kéné? Apa timun? Apa? Timun apa? Cicing apa timun apa? Timun, timun. Cicing apa timun? Ada yén cicing. Yén cicing sandikala lén munyiné. Cicing sandikala. Yén cicing sandikala lén. Apa ciciren yén cicing? Ciciren, yén cicing ngongkong terus. Ada tamiu. Ada tamiu. Yén tamu buat tawangan lén munyi cicing. Cicing gini. Mau balik ya? Adané kasil cicing. Oh, gitu. Yén kanti ada nak muruk ngeliak. Benar. Lén munyiné yén nak ngirim penyakit lén. Gitu. Yén nak ngirim penyakit sandikala. Sandikala. Makanya ada cicing sandikala keraung-keraung ten nak ciri-ciri nak ngirim cekik bebai Desti. Pantas. Cicingnya gini. Sandikala. Sandikala. Kalau do pesu sandikala aku bin ngoyong betén cacapan umah. Sajan dadong cang ngorin. Engkén? Ger, do ci ngoyong betén cacapan dari sandikala. Nak engkén koné to? Yén ulung gentengé kena nasi. Nah, cina belengah, cina sekan metakon. Di sandikala to nak perputaran waktu, pertukaran waktu antara siang dan malam. Man? Lemah kelawan ratri. Yén nak sakti sing mati lemah, sing mati peteng, matiang dija? Nyén to? Sandikala. Nyén salah satu nih. Sing mati jumah, sing mati peteng, di sisi dia mati. Iya. Cacapan umah. Cacap umah nih. Makanya ada satu raksasa Hiranyakasipu, penuguran Betara. Tuh. Sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala mati. Wah, tuh, iya, cicing sandikala. Sandikala. Yén cicing tengah peteng. Tengah peteng, eh? Mulai jam tengah 12, saja, jam tengah 3. Kéngkén munyi, kéngkén munyi, muruk meriak, gitu. Kéngkén munyi, kéngkén. Nak muruk meriak to. Yén ada nak mati lah. Lén munyi cicingé. Kéngkén? Ambulan dong. Cina belengah, Ci. Cicing pas ngongkong ambulan lewat dong. Kéngkén? Kalau cicing no. Bengong cicing kéné, nyén mati. Ada yang sekarang. Cang marah mau jaga supir ambulan. Kéngkén dong? Cang kan uli Tabanan. Benar. Cang uli Tabanan, begitu nak upah panitia uling ambulan ya pun. Benar. Nyidang ngigel, Pak. Benar. Nak dompet kan nyidang nak PKB jani kéweh ngalih pragina kata. Ajak sopir kan nggih sengket, tapi nyidang pang sulit-sulit kata. Oh, benar. Jam 8 pang bung ngigel, Pak. Oh, benar, boleh coba lagi dong. Cang busan bo gini. Cang kan uling Tabanan. Tangkil. Oh, gitu. Tangkil ke apa namanya, ke Gua Lawah. Gua Lawah. Balik uling Gua Lawah to, Cang. Kéngkén? Mot, balik cang ada cang mayegan jak sopir ambulan. Kéngkén, udah ci biak to. Nah, salah satu fasilitas ada badan umum to biak kan, Ci? Iya, nah, ambulan ngajak nak sakit ngerti, Cang. Kenapa? Ini ambulan misi tulisan mobil jenazah to kan. Oh, ambulan apa nak mati to? Apa nak mati to? Mobil jenazah. Oh, gitu. Oh, buat oleh, Cang. Mobil jenazah, oh, berarti nak mati ya, Bon. Oh, gitu, betul. Kan lampu merah. Lampu merah. Lampu merah, Cang kan ngoyong. Ngoyong. Ngoyong lampu merah, Cang ambulannya ngebel di belakang. Dengerin. Ci nyamping, Ci. Bu, yang kena nyamping wah di tengah-tengah lampu merah. Begitu. Pinggir, Pak. Gitu, ngecang ke sopir ambulan. Benar, Ci, beleh to. Tadi beleh. Udah ci nyamping nah. Lah, ngapa nak mati, Bang? Malin. Cang begitu aku, adi pasti minggir, Pak. Apa-apa, Pak, gitu. Oh, takon, Ci. Cang apa mayat gitu ya. Itu masalahnya apa gitu. Benar. Men cang ulin minggir. Men bayangkan. Bang, dia nyalip tuh. Dia kan nyalip, mayatnya kan hidup gitu. Nih, coba ci mikir, cang hidup, ané apa nak mati? Iya nyalip cang, kan hidup, mayatnya kan sing. Sing gitu masalahnya. Iya. Yén mat ci ngoyong ditu, sopirnya bisa mati nang ci. Ci melengah gitu. Nah, fasilitas umum dong. Wah, harus, oh. Patwal harus banyak kesempatan. Oh, yén patwal wajar. Ini masalahnya ambulan mayat. Salah satu ada badan fasilitas itu kéngkén ini nih. Bengkong cucu deh, Cang. Oh, harus, Bang. Harus dong. Coba cang ngajak menjaga gitu. Pak, énggal ya, Pak. Dia kalau ngajak niki mayat niki pang nyidang énggal jumah, ke jumah kalau upacara mangkin pakai tonton. Sing ibi nak orang mati, udah jani orang mati. Ada orang mati berencana, cina mau gelap, cina dia sing ngerti sih. Lu nak salib fasilitas. Men ci, man, Bang Kija maro. Dia cina mati lah hati ya. Iya. Ci panitia jam berapa ini? Jam 8. Jam 6 begini. Masa? Makan mila cang keliling san. Iya. Iya, main mangalodan man. Mila cang main nganginan man. Oh, gitu. Mila, nonton ini. Apa mobil? Hei. Apa, Bang? Sepeda motor apa, Cang? Oh, motor. Apa sepeda motor, Cang? Motor apa? Mau beli motor baru. Motor apa? Sesek Wayan Maha itu. Wah, Wayan Maha. Yamaha. Ada motor Yamaha. Yang baru itu, Bang. Apa? Motor timpal bapak. Apa tuh? Eme, eme. Eme, eme. Tapi eme. Gede, gede, tuh. Oh, ini motor gede. Eme. Ci mau lah. Cang, udah dengki ci, Cang. Oh, ci mau meli mék? Mau meli mék, Cang. Cang mau meli masih ya. Apa beli ci? Mio es papat. Wih. Papat cang meli. Ada liu aja, Cang, ci. Di kulkas yang pasti cair. Ada ci es kan, lu, ci. Ci mau meli mék? Mau meli mék, Cang, dong keluar baru jadi. Oh, gitu? Motor anu, apa dah? Apa? Oh, tawang, Cang. Benar, benar. Lexi. Oh, tawang. Ci, tawang Lexi dah. Apa? Kita semua orang jenis Lexi dah. Tuh Lexi dah, tuh. Iya, dah, tuh. Ci tawang Lexi. Apa tuh? Lexi dah, dia mah celana gantung, kena sawatnya bener. Ada tuh seksi, ada tuh. Men Lexi dah apa? Lexi itu pada lagi yang di bibir tuh Lexi dah. Tuh Enci. Oh, Enci ada tuh. Tuh. Itu keluaran terbaru. Barang baru. Hebat Yamaha. Hebat Yamaha. Yamaha ngelah teknologi Blue Core. Blue Core, di keras Blue Core. Iya, tarikannya cepet, benar. Hemat bahan bakar, saja. Ramah lingkungan. Ramah lingkungan. Bener sekat tuh. Mau bilang, mau aja. Dan malu. Yang kene. Sing, sing, Bang. Kene. Oh, sing, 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 sing. Ini aja ngomong. Ah, sing, sing, sing. Ikan. Apa masalahnya? Hah? Bengkel nih? Iya? Bengkel. Iya. Oh. Bengkel. Ini aja ngomong. Saya cak ngomong di dia aja sebenarnya. Saya ini cipit tuh. Ajan cepet ci. Muka emek bumila cak ngomong ke nenek. Ci maro, ci. Ijo apa, Ci? Mau apa cak melali? Ijo melali. Itu mas pariwisata apa namanya? Dong, apa namanya? Merah, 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 merah. Apa namanya? Sapariwata. Ah, saya ada. Apa Sapariwata? Dong, sama pariwisata. Dong, pariwisata di Tabanan apa namanya? Aneh, ingin. Ini berarti Tabanan ini rame-rame apa dah? Pekan. Ah, saya udah ke pekan melali. Rame-rame orang. Ini di Tabanan apa namanya? Cuci belakang, Ci. Bedugul. Ah, ya, ci, ci. Apa namanya? Ulun Danu. Ah, ci, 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 apa namanya? Alas Gatot. Ah, ya, ya, apa namanya? Jogar. Ah, ci, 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 apa namanya? Kebun Raya. Oh, Kebun Raya, Bu. Bedugul tuh Kebun Raya, bojog. Misi sing bojog, kebun, gin. Sing den kebun, Ci. Ini cuma, Ci, si Tabanan, dulu, Ci, bener, bahasa Inggris apa? Botanical Garden gitu. Kebun Raya, sing misi bojog. Ci, melengah, Ci. Gelem, Ci, ini, Ci. Oh, kamu, Ci, melali? Mau melali. Jalan kau, Ci? Nah, jalan biasa deh. Apa jalannya? Ibu Mui. Saya, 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 apa jalan ini? Otoriti. Hai, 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 hai. Jalan Raya Sembuh. Saya, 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 apa jalan ini? Jalan Jalan Abed Semal. Ah, saya, saya, jalan apa sana nih? Penarungan. Ah, saya, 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 jalan apa nih? Jalan aspal. Ah, jalan aspal, coba. Orang jalan aspal. Serem aja bungut sih. Serem, Ci. Ci nawang, sing perkembangan pembangunan di Badung luar biasa. Ya, cuy, jalannya berbagai macam jenis. Jalan aspal ada. Oh. Jalan mau mik ada. Oh. Jalan mau paping ada. Oh. Jalan mau beton ada. Oh. Jalan benyasi ci ada. Sakel aja bungut. Orang Pak Wakil misi kedék. Oké, Bapak kemang aspal. Coba macam-macam, angkut Pak yang angkut truknya nih, ya. Bapak kena punya itu. Nah, kan iya aja, jelema. Cek saja nyangket-nyangket, bungut cicil dongkang di Clio, nih, cing. Engkén. Memunyi cepok ngedegin basang. Daripada saya memunyi dongkang, eh. Engkén. Mati dah. Sajan sih, bujok pedé basang bungut sih aspal saja. Ada. Engkén. Pantas benyah jalan sih, ya. Engkén. Bungut sih aspal sih, tuh. Jalan ada aspal. Ya bungut aspal. Nah, lu gitu. Si cuma sing satu. Jadi kan yang penting, oh, si bon dengan motor. Bukan motor. Jadi ingat, tang iraga hidup di Badung. Benar. Program pemerintah kéngkén. Kéngkén. Membangun fasilitas umum. Iya, betul. Gelem masuk rumah sakit tanggung kén pemerintah. Betul. Nongosin nak gelem man tanggungan. Man tanggungan. Masuk bebas SPP. Bebas SPP. Man laptop. Man laptop. Oh, bedah rumah. Bo, masyarakat dengan 6.000 bedah rumah seluruh Kabupaten Badung. Gitu. Woi, Pak Bupati dan Pak Wakil Bupati. Makanya yén kanti Bupati dan Wakil Bupati kéto, jeg cang maju dua periode, jeg pokoknya Giri Asa harus tetap maju. Iya. Jeg pokoknya, nah, di sini Badung, Pak. Kayang cang jumah cang, nying lah pelalian nih. Nying lah ketamplak cang nih, nying lah. Yén jumah cang di désa nih, mau kadéna capung dué nih. Cang téh ngapun kita mulai. Bos kami mincang sedang ngebanten ayab, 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 kalau jok teko bedron. Sing, sing betawang iya adané. Apa? Né madan raon adané. Raon. Apa? Drone. Drone. Oh, langsung mémé cang ratu. Pasar Ratu Gedé sira medal niki ancangan itu. Ayah banget, Ron. Ayah banget kéto nak Bali doang, Ci. Nak Bali. Oh, kéto perkembangan. Oh. Sing nyumbang sih sandal kéné. Oh, bungut sih. Oh, sing cang matakon orang. Ada apa sing mondok kan? Nyumbang cangé sing ada, sing ada. Ané ngerekam-rekam bedik. Inggih Prasta Ketut Suyasa. Betul. Wah, jek suku sing luar biasa, pas. Sedang makanya jani raga ngibur. Ngibur. Ini bin teka capung ini. Cang, seken ya jumah cang langsung genang céléng butuhan nih. Umah ci pas umah ci ke dewan-dewan ci. Céléng mabalu kerauhan. Sapi mabalu kerauhan. Di rumah ke jalan ci banyak kerauhan. Ini ci nawang cang lah kejadian unik jumah. Mungkin. Iya, mémén cangé kan meli kucit. Benar. Meli kucit, mekelu-mekelu hilang kucitné, Ci. Wih, hilang gitu. Tadi céléng. Aduh, Ci luang dong. Nggih. Pesaka aja baru dua lemang dia meli kucit. Nggih. Bagaimana hilang? Ada apa? Tadi begulen, Ci. Jadi ayo, ngibur. Ngibur, busan. Pang sing Bapak Wakil Bupati busan mampun magending. Magending. Ini raga melajah magending. Nah, apa ada usul, Mas? Nggih. Bapak Camat masih orang ke magending ini. Begini, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ah, malah. Tapi tetap hadir dia. Apa bahannya makeber gini ya? Senawan kita ada uli bisa berjalan aja ngental ini. Maro, maro pakai cang melayu dia. Mai, Ci, mai, Ci. Ani sih ya, cang ya. Untuk ya melayu dong. Melayu ya. Ani cing narin. Gila lakon, gila lakon. Kafe bareng, kafe bareng. Nah, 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 nah. Cing ngene, cing ngene. Nggih, nggih. Minjem sekonen I Lonot, betul? Hah? Nén. Minjem ada joget, joget bumbung. Joget sing sih. Ini ci udah aja joget kolaborasi. Apa kolaborasi? Kolaborasi. Apa kolaborasi? Joget adanya. Joget, joget malu. Joget adanya. Joget malu. Iya, baru mengenai. Iya, kolaborasi aja grup band. Iya, pada band nyanan jukut nih. Oh. Ya, sekarang apa yuk pesen dong? Takut. Wah, wah. PKK nih mah payas busan tuh kamené, Bi. Demen, Jang. Meskipun seperti itu tetap mesenyum dan iya, itu macam seragam. Seragam. PKK. Kerucut kuning celalongan, orin. Dojok lima dia ngepang bisi, gelang emas. Itu satu aja ada tuh. Bajuné warnané orin. Orange. Ija dadi orin. Maksud cingken? Bebas, ija dadi orin. Hah, ija? Orin-orin tuh. Oke. Makanya selendangné ijo. Ijo kan? Ijo-ijo nah. Yén jumah cai kanti selendangné ijo. Lung 30 hari kerauhan. Tapi kita. Iya biasa asal ijo. Tapi kita lah, tapi kita. Iya, nah, iya. Kita jadi baju nih. Iya. Joget, jadi joget. Iya, joget. Ini ajak joget. Ngoyong malu penabuh nih, cek ben pekat apa sing? Ah, boskan. Boskan, apa nonton? Penabuh apa nonton? Penabuh joget. Oh, boleh, boleh, boleh. Oh, sembragaden. Inggih. Ternyata joget ada mukonen mau kaman. Nah. Ini lalungin mana? Iya, aduh, dulu saya. Bani sih. Bang. Biar mana kayu dope, Ci. Sopir melecehkan joget-joget gitu. Dia lakon capung tuh. Dia bani belum bawa main. Iya, malam berbahagia niki. Ayo, kita akan menyanyi. Menghibur. Nyanyikan sebuah lagu saking penyanyi Singaraja, yaitu Ujan-Ujan. Ujan-ujan. Nyanyi di Singaraja. Encen. Tepuk tangan. Iya, sampun, nggih, suksma. Ring penari joget titiang, suksma. Sampun? Sampun, sampun. Udah, ini joget. Siki manten. Nggih. Sik kan, nggih, joget niki nak. Titiang menyiapkan joget sebenarnya 18. Ben jadi 17 missing, Pak. Yang siki mewakili, tapi tetap, biarpun bersih jogetnya, tapi tetap dua periode, Pak. Sama, Pak. Nggih, tetap tambahan 1 juta, Pak. Jadi gini caranya. Ini apa jadi, Bian? Nggih. Nggih. Penari bintang tamu. Ada Bian baru nih. Nggih. Kita akan menyaksikan. Menyaksikan penampilan bintang bintang tamu tari Sekar Jagat Nungkak. Saking Sanggar. Karena harus ngoyong, jadi ini pakai ngedat. Kita nyungkling sampai kakak aja nih. Posisi itu nih. Yang kena ulah, eh. Hei, main dulu, main dulu. Aduh, aduh, bapak, no, ini paling malu jadi mémén, mémén. Sing kéngkén, Bu. Mari kita semangatnya. Apa? Menarikan ini. Jogetnya, ayo. Ayo. Ring. Menék, Bu, menék, Bu. Sing Sanggar Tari. Ayo, ayo, ayo. Nggih, biar nggih. Cepat, nggih. Sampun, Ibu. Sampun, Bu, sampun, nggih. Jaga bedeng, nggih, jaga bedeng, nggih. Jaga bedeng, sampun, siap, ya. Niki eskavator jaga munggah niki. Nggih, aduh. Aduh, mémé. Adi maduur pahané. Nggih, kita, kita. Silakan. Yé. Bas bawa selempot bangkiang keliwat. Ini tiang isini, Bu. Ya, teman kan ini. Ngidang negul. Ngidang, ngidang negul. Mau ngidang mana? Kena kedatnya mau. Aduh, mana kedatnya, aduh. Wah, nih, wah, ini luwung ternyata. Luwung langsung. Oh, gitu. Nih, nih. Malih siki, malih siki, malih siki. Malih siki, nggih, terus. Sini, sini. Nggih, ampun, Bos Kres, ngepetan. Ini kena kedes kukuran. Wah, ih. Maksa aja bener, udah, udah, udah. Nggih. Tanpa rasa kecewa, tambah lagi kita akan menyaksikan. Apakah penampilannya akan sama seperti tadi? Ya, coba terka siapa menang. Kita berikan tepuk tangan luar biasa untuk Seke. Tari Sekar Jagat. Sekar Jagat dari Sanggar PKK, Padat Kental Kesat, yang sudah latihan selama 25 tahun. Kerasnya, Pak. Kerasnya angkat monitor. Tangan dijebol, Pak, dijebol. Ah, benar, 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 ambil sedang. Iya, benar. Yang orang tuh. Alon-alon, nggih. Wah, pertama dia ngrugtug tengah Bu tuh. Cang matakon jak penari. Engkén. Jam kuda payas, Bu? Sambil ngigel, jam 3. Uling jam 3, jam 10, Mas. Saja. Ini ada tuh. Suksma. Suksma, suksma. Bapak Wakil Bupati, suksma. Inggih, sampun prasida ngrauhin. Élingang, semeton titiang sareng sami. Inggih. Nggih, makasami, nggih. Mangkin seriusan, mangkin. Jani mangkin. Jani ada cewek. Cewek jani malu, haha. Jelek kue. Hah? Jelek kue. MC nih. MC nih. Ada nih cewek tuh ada nih. Ingin. Oh, oh. Oh my God. Oh my God. Iya, iya. Iya. Mana mic-nya? Sebelah. My darling. Ya. Jani, jani. Main, main tongos main. Ayo naik gitu ya. Nggih, Mbak Ican margi jebos penari tiang niki. Jaga kirim tiang ke Belanda mungkin. Kalau langsung pentas di Belanda, uling jam 9, uling jam 3 mau payas, kadi jam 10. Nah, yén sing mula sangkaning demen to. Uling cenik dadi monto gedéan to. Uling jam 3 nak nu kucit, jadi boleh dicek. Ya, selanjutnya ini apa ya? Jadi akan ada penampilan grup band. Grup band. Tulisannya apa? Band. Apa pelih nih? Nih maca pelih. Bukan galak gitu. Kamu kok ngegas sih? Cek, cek. Kita akan menyaksikan selanjutnya adalah penyanyinya. Penampilan dari grup band. Grup band apa? Ini grup band. Grup band ini apa, geng? Panitia kasih MC manten langsung ya. Nah, juang mau jatah, potong bagi dua honornya ya. Heeh. Sing, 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 sing. Nah, bagi dua kan apa? Bertahan kena timun. Jangan bawa timun di tas. Sing, sing, kalau balik kena timun. Jangankan timun, timun guling nah gedéan luar biasa. Timun, duren biasa deh nih. Jani mara neked di anu Manas, Manas ya. Oh. Ada tahu aja, apa sebenarnya tuh? Nah, ya. Ini ada ibu-ibu di daerah, di peken, daerah pasar. Daerah peken bentuk riting aja, non. Mudah main ngaba bubu nih. Ya. Ini grup band yang akan tampil pada malam hari ini memiliki sejarah yang panjang. Panjang, iya. Ya. Benar sekali. Jadi hadirin yang masih jauh, yang masih di belakang, silakan lebih mendekat karena kita sesaat dan selangkah lebih dekat dengan guest star kita pada malam hari ini. Oke, jangan ada yang ke mana-mana, ngiring lebih mendekat. Tenang saja. Grup band apa lagi? Niki kalau kantong emas sampun divaksin sebelumnya. Jadi tidak akan mau makan, kalau dimakan paling robek-robek sedikit. Saya nggak suka yang robek barusan. Jani. Hah? Ini lagu nak wanen kan? Iya kan? Eh, podium cang iya kenapa dong? Iya panggungnya buka wae. Ini grup bandnya apa nanti sidang podium nih? Apa kal pesu nih? Nah, kene kene wawancara ge malu besik sambil siap-siap main. Silakan adik ke depan dulu, adik. Ke depan. Adik, adik. Ini dari SMP apa sebenarnya nih? Dari SMP Harapan. Saya sudah hari Senin jangan pakai celana pendek. Coba, coba. Ya, Lembo celana pendek warna coklat. Coklat, batasnya biar selam. Kari persiapan nih, Ki. Persiapan. Bah. Ya, nggak apa persiapannya nanti aja ya. Grup band ini akan tampil membawakan 15 lagu. 20 album. 15 lagu. Ya, benar. Sampai besok. Yes. Oke, wah, ternyata Kak Seto juga ikut main hari ini. Ini grup band apa kontraktor nih? Ya ampun, ngendang gojong nih, Riz. Hei, main catur. Wah, ngapa? Pemain catur. Oh, iya, malu ngadep lumpia sekene. Cara dagang obat di Pekan Beringkit. Permata, permata, berlian, berlian, mata kosong, mata hilang, Pak. Niki obat saking Lombok, Pak. Yang bawa niki hilang sakit kepala, Pak. Mata kosong, mata hilang, Pak. Buka, buka, buka. Apa bungkung aduh merah, aduh merah. Cara dagang soco. Kita lagi ya, Pak. Awak gede kan aja. Kabel, Pak, sing ngabung main. Ayo, ada mangkin. Ini dagang basing gini, apa nih? Jack. Oke, persiapan. Nah, kini ki sekong band apa Sekong dan band, grup band. Grup band apa pesan niki? Grup band Slow But Sure. Apa? Grup band Imagine Rainbow. Nah, ini Imagine, coba ulang. Imagine. Meleging. Ibu-ibu Nusantara meleging. Imagine. Sing duduk gede dong, gede Bang Timun nasinya. Coba, coba ulang, coba ulang. Imagine. Imagine. Coba Imagine. Inyomanjin. Imagine. Rainbow. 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 Rainbow itu menyambung aja imagine, itu maksudnya. Imagine Rainbow. Ah, oke. Artinya apa? Artinya, artinya mendeskripsikan pelangi, kurang lebih seperti itu ya. Imagine Rainbow. Imajinasi pelangi. Imajinasi pelangi. Pelangi, pelangi. Alangkah indahmu, pelukismu agak. Tadi kamu lakukan merah, kuning, hijau, warna. Yang biru melukis. Grup band ini akan tampil selama 15 menit dan akan cek sound selama 30 menit. Makeluan cek sound kan tampil. Makelo cang nepuk ci ngatur gitar kan ci magending. Mengatur gitar ci doang semenit magending ci atengah lantas. Nak pentas apa nak latihan? Tadi mencelana ya kan? Ya. Di zaman mesin Tamiya tuh. Pon, pon, iya, persiapan. Persiapan. Ini memang kalau grup band tuh persiapan. Persiapnya luar biasa. Ini adana gitaris. Gitaris. Tuh basis. Basis. Ini adana lengis. Drummer, drummer. Apa sebenarnya, Riz? Tuh madan laptop konga. Oh. Apa? Laptop konga. Eh, ini kan. Kita kasih kubung terengge gampang. Kadang-kadang kita semangat bangun. Ci bungo, ci bisa main. Saya bisa saja. Ya. Madan laptop konga. Bo Karawang ibu pentas sing cuma melajah jani mah dong repek. Eh, pada mana kita? Hilang apa kerepekan? Catatan, anu, catatan tanah yang Banten lagi. Kerenan tas Jawa. Sate leklak daso kata isinya. Oh, samlehan limo. Lima, limo. Siap biing papat. Udah gudeg kuning 100 tuh. Udah rayunan, iwak bawang jahe, kucit butuan, timun, jagung, manas. Misi, apa nih, good luck nih, good luck nih apa nih? Good luck, good luck. Good luck. Apa? sabun luung aja nih. Bedluk Ya, sabun luung. Ini sudah persiapan. Ya. Eh, kompor ci cabut, Bo. Apa, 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 apa? Kompor ci cabut. Iki sira vokal, sira. Vokal, ini. Gini, gini. Tapi. Iya. Aa Raffi, ini caranya di mana? Panggil, kita panggil. Iya. Oke, kita panggilkan bersama. Hadirin yang berbahagia. Munyin kayak serak-serak becek begitu. Kita ngilut banget. Oke, langsung saja ya. Benseng, ayo langsung aja. Iya, selanjutnya kita panggilnya, penampilkan. Inilah dia. Dari Sanggar Biang Lalah. Kamu seko Pelangi lo. Pelangi ke Biang Lalah. Baiklah, hadirin, tanpa menunggu lama lagi, kita sambut. Konen berangkat aja dia. Enak mula manggilnya, Mat, dengan tepuk tangan yang meriah. Tidak, berikan tepuk tangan yang meriah. Inilah dia penampilan dari Imagine Rainbow. Selamat Imagine Rainbow. Selamat menyaksinya.